Katukad di Basol. Tinapalabas, sinugsugan ni Margarita ni Astor ato maraymanen kas mayor ti ili. Ket nasken nga aramiden na ti amin apamuspusan tapno mga bakdaytoy. Ket uray isu mismo, tumulong iti panagkampanya ni Astor. Ket nakunana ano kasapulan nga agiwaras daytoy iti kwarta, tapno lang mangabak ni Astor, ket aramiden na. Nagtuloy mo iti panangisuro ni Dinggas ni Margarita iti panagmaneho. Nagatap manen ni kalalili iti sabali maipapan kadakwada. Nang runa pa'y tapangaldawan ket di damat nagawid anangan iti mansyon. Gapu iti dayta, kinasarita ni Daghimay ni Dinggas. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo anapaulwan. Katukad di Basol. Ala, yung kamaturugan tainton bigat kat isoromanan ni Margarita nga agmaneho. Nang runakat naka-short panpay. Awan ka dit panagtalak mo kanyak, Daghimay. Numaminsan kat awan. Anya? Karono naka-short panda diya nga babae. Unay kan, Daghimay. Amom, agtalak kanyak ni amo. Nga isurok ni Margarita nga agmaneho. Isungag tong palaklatan. Kat, napnapanan nyo nga ideal daw. Saan kayo pa nga imay nangal daw ito'y? Nangan kami iti restaurant. Gaputa dayon tinaturong mi. Aya, Sumurusuro taklatan iti kayat ni Ma'am Margarita. kuna nga minikin nga ang mga nonapan kayo nag-hotel. Anya? Ay, una yan ni kalalili. Kahit mamati ka, mat? Ay, noan niya laditan ti sumsumra kiti panunot yo. Nukasta kayo, talaga asaan kayo nga kikinawatan. Ay, Numaminsan, saan ka mamatpati iti sasawan tinaduma? Kaslawan pa nagtalak mo kanyak no kasta ka. ay, kat, sorry nga rod Dinggas. Kas lang amin mamati ak iti imbaga ni kini ngay. Nang ro nakat, naka-short pan pa imot na diya nga Margarita. Unay kanaya, Daghimay. Noan niya laditan ti mapampanunot mo. No siyak, trabaho lang. Sana bale, takabaalanan ni Margarita ti agmaneho. Sana nanaskan nga isurok pa Ala nga ro din, inta maturugan Dinggas. Sige. Inta maturugan. Oh, anya ti makunam, Astor. Kabaala kon ti ag-drive. Saan ka di? Maragsa ka nagparagan ka, Margarita. O sige, mapanta ija sentro. Katsaklat ta ti ag-drive. Kaya't kung nga ipanitnagkan ka, akabaala kon at talaga ti ag-drive. O sige, kaya't kumutan makita, no kasano, di pa nagmanayo. Siguro, ipasikat ni Margarita kini amo ang nalaingan nga ag-drive. Ay, kat-un Agpalastumanan kini amo. kat-un Ay, nuapi ngamin nga isupay lang tinasawa ni amo. Di payla siya. Kasta manan ti ibagam nga. Mat, siguro na siya tinasawa ni amo. Ay, dumakal ta sweldo yo. Pagdubyak pa'y. Sumardang ka man, kene. Sayang, di payla siya tinasawa ni amo. Sumardang kan kunak. Man lang. Alakit din. Mapantan agdalos ija kusina. Masapol nga agdalos ta ito mansyon. Tapno awan ti makuna ni Margarita. Talaga ka pala mong tagmaneho Wen Nang rona kat kabarbaro ti kotse.
Napintas pa eh. Second hand na ito ay ginatang ko. Ngayon talaga napintas. Awan anyaman na no second hand. Ngamin, magustuak ngat. Agpapan kolor na. Magustuak. Maroon. Dahito iti maibagay kan ka, kotse. Ala. Agsublita nga roda ni Dimansyon. Takasapulan ang mapanak ita iti munisipyo. O sige. Ay, huwan gayam. Mapanak ijay farm ita. Kat awisak da Francis kan ligaya. Mga ngayak iti paskan apara kada tayo. O sige, makamu ka. Naibagak day ta idin kan ka. Saan ka di? Sana bale. Tabasit lang apaskan. Para lang kada tayo. Wen, makamu kan. Ngam ikan nakiti kwarta ah. Ngamin. Nasken ngagpapintasak iti husto. Kan syempre, nasken anaimas ataraon ti maisagana. Ala, awan parikot iti dayto. Nakadanon ako dito farmhouse. Dayjay ni Nana Pipay. O masidag dito yan. Bumabaak dito kotse. Naimbag nga oras mo, Nana Pipay? Margarita? When? Si kakati nga agpaiso da ita, Margarita. Di ko tsekan. Talagamat adi kotse akon. Saan ako nakas itisigod amamirmiraot? Saan akon akaskan ka nga aging gaita kat babaunan kalatta? Anya? Napanakal kan ta nakiasawa ka itibak ng Margarita. Ngam di mo kumaliplipatan anaggapu kamet itinakurapay a pamilya. Ngambak nangak itan, Nana. Siya kun ti katurayan a babae dito'y ili tinagtipunan. Aya, kasta ka di, Margarita. Kananya ti masapul mo. Wano, umay kalaang agpasikan. Wen, Nana? Umay ko ipanagnak kada kayo. Aka ba ulak ti agbalin abak nang? Angam kit di? Saan aday tati talaga agagarak, Nana? No di kat, umay kayo imbitaran. Imbitaran? Imbagak day tuyan ka ni Francis. Kat umay ko la ipalagip. Mga ngayak iti parambak ija mansyon. Kat imbitado kayo amin dito'y farmhouse. Anya? Inton Sabado ti party. Iso nga umay kayon to, ha? Ha? Namnamaag ti idadar ayo amin, Nana Pipay. Ngamin, kayat ko asumaya at kuma ti panaglalangan tayo. Aya. Sige. Bayam, taidanon ko na ita kadagiti agasawa. Sige, Nana. Inakon. Kat di mo liplipatan nga idanon kadakwada ti imbitasyon ko. Wan, makadanon, Margarita. Ay, jak mo iti dayjay a Margarita. Ad-addan anatangig. Nakita kayo itay agsarsarita, Nana. Ngam saan akon arimwar. Nasaya at ta saan ka arimwar. Ang mga nooray sika kat pinagsawan na iti maday balasan ko. Ha? Jak magustuhan ti panagsasauna. Gapo tabi maknangan, laisen nakit ding aging gaita. Babauna nakpailaan. Anya? Ay na, nagmayat nga rod a pagsasawan. Bayam man laeng. Anya kano ti ginagara na, Nana Pipay? Agim imbita inton Sabado. Mangangay kano iti pasken a para kada tayo. Ay,
Kat ko na nga idanon ko kanu kada kayo ken ni Francis. Wan ko naklata. No siyak, Nana. Talaga ajak kayat ti dumaray. Oray siya. Jak kayat. Adadakkel arason no apay ajak kayat ti mapan. Wan balasang ko. Amok ti makagapo. Kat oray siya. Jak kayat ti dumaray. Taambok tumatla ang aday talaag pasikat ti aramiden na. Mapanak la ijay ama sursuron. Saan nun? Nana, Saan akailala ni Margarita? Tanagalas mutla ti ugali na. Ay, nakaasawa lang itibak ng kunamlan asinon amang uyaw kanya. Amok tupay mutla ang anaggapo iti nakurapay a pamilya. ala, bayan yun. Saanan aday ta ti pagsakitan tinakam yo. Ay, masurunak lang amin balasang ko. Hoston, Nana. Saan yun nga ikan kano, no anyaman tinaisawang ni Margarita kada kayo. At to'y tinapudot agatas, Francis. Uminom ka. Agyaman ak ligaya. Kumusta ti Apit? Awan parikot ligaya. Awan na sayang kadagiti apit. Iso adakkel man ng tinapan iti kaha ti farm. Nasaya at mo kasta. Naimbaglagit din. Tamapang namnamaan dagiti trabahador. Nagagat dalat ta. Nga uray awana kamang bambantay kadakwada. Wan nga rod, Francis. Mabainak pa'y ket di kadakwada. Gaputa iti kaawan mo, namin ano anapanak iji farm. Ama, no ibagada nga awan pa nagtalag ko kadakwada. Maawatan daday ta abanag, ligaya. Ngam kayat ko lata ti sumarong kar iji farm. Kayat ko amakita ti panagtrabaho da. Awan parikot iti dayta. Oh, ala nga rodan. Ibusa mong tagatas mo, kat sumarunukan iji silen. Masapa ka kadimanan arumar itabaraw. Tanagsapa ka mo't anagriing. Wan nanapipay. Adanas ka nakasarita kitang aldaw. Sige. Agkapi-kapay nga rod, tamadamdam apay, agar mo sarkanton. Agkapiaklatan, nana. Tamasapa ka rumal. Mabiit lang ta itimplaan ka. Ayun gayam baraw. Dumaray ka kadi itipasgan ayaw awis ni Margarita. Saan, nana? Awan panahon ko iti dayta abanag. Oo, at titi ka pa yung baraw. Agyaman ak, nana. Oray siya. Titian niya aga po dumaraya. Bayam ni Margarita. Taday tanto matlag palastog ti amuna. Sigurado nga addan tumanen maisawang na amadi. Nanapipay. Sa baliitan ni Margarita, baro. Ad-addan nga imalas ti ugali na. Ibaon kayo kan nikin-nikinni nga agatang kadagiti masapsapol, dagimay. Mangangay tayo itipaskan inton bigat. Iso nga itamot lang, ingkay makitsendan. Ay, ma'am. Sige, kayat ko nga ado ak karne ti gatangan nyo. Tapasig anaiimas ti iluto yo. Mano aya nga kilo ti gatangan tayo nga karne, ma'am. Basta ado. Sige nga rod. Agpatulong kami kani Dinggas. Ngamin nadagsan ti karne. Sana mabalin. Ngamin, agisuro itakanyak ni Dingas. Ne. Anya ti isuro namanan, ma'am? Ag-drive. Ag-drive? Nalayang kamatan nga ag-drive, ma'am. Wan nga rod, nag-drive ka pa'y ako na maanapan ijay farm ni Francis. Anya pala ang ti isuro ni Dinggas kan kangay, ma'am. Adda pa pananmi kan ni Dingas. Sige, ma'am. No kayat mo. Si kalangan ti mapan makitsindya. Anya? Nagdagsan to pa iti karne. Saan mi nga kabualan nga bitbitan nang runatawan matlogan. Di pa kat aw-awitan me nga mapan aglugan ijejep.
Apay ka di anagado ti reklamom, dagimay. Saan mi nga ron nga mawit ti ado-ado nga karne? Bumabanto pa ti matres me. Karkarone kene. Apay, makaawit ay adeta. Wen nga rod matukol tito lang ko. Basta inkay makitsandan. Inkay on. Intad ko matan ti kwarta. Sige ngamnas kan nga kuyugan na kami ni Dingas. Ma'am, Saan mabalin ko nakmat? Ngamin, adda papanan mi. ay, imbag ata siyak ti tinumpal mo, Dingas. Tano saan? Ipuruwak ko ti kwarta ni Margarita iti sanguna. Anya? Apay, mawit mi ayakin ni ti karne nga adu. 20 nga kilos. Wano na sursurok pay. Iso nga ro, dada kayo titinumpal ko. Saan na ni Margarita? Maditi kas-kasta na. Ti kayat na, isulatan ti matungtong pal. Sana nga kaya ti dungag iti ibaga. Bayamon. Sigurado nga ungat dadya yun. Gaputada kami ti simurutam. Sigurado nga sumana-umanan dadya, inton sumangpat tayo. Saan yung latan ngay kang kano? Jay kasla awan lang yung Wan ngam no masurunak. Og tarakon Dahita ti di mo araramidan. Tani amo ti makalaban mo no kasta. Ay, Kon kontrolak nga ron ti bagit, Dingas. Dagimay. Liklikam ti makiapa. Anya ti makunam iti buhok mo, ma'am. Mayatan. Ay no, bagay mula una iti kulot. Ken atidog buot. Nasaya at launay? Oy, ti sumaron no, agdalos ta iti kuko. Manicuren, ken ipedicure ka. O sige, kaninton bigat, masapa ka nga umay ija mansyon. Mansyon? Well, naskan anapintasak launay iti daytang nga aldaw. Para iti maangay apas ka. Ay, talaga, ma'am. Oh, sige, papintasan ka iti husto. No kayat mo, gumatang ka pa iti gown ko. Ay, ado ti maibagay kan ka. O sige, nasaya at matno kasta. Tapno sa anak kon amapan ijay paggatangan iti lupot. Flang adi? Kalpasan ti panagpedicure ken manicure mo. Ipakita ken ka, dagiti nagpipintas a gown. Magado nagitigilan katang tayo. Nagdagsan. Ay, wan nga ron. Ngambayaan, kaibunag ni Dingas nga ipan ija kotsi. Yung baglakit din kasi murot ni Dingas. Ano saan? Kaasitan ngagpagpagkat. Wan nga ron Ngamne, agsaganakan, kene. Nasigurado. Pagsasawan na taman na ni Margarita. Anya ngay daramidat no kasta. Og taramon Ay, okay. Sige. Sa tataw. No siya, kasta, taramidak. Ngam, agtap-tap palak lang. Ngam no saan lata nga mamingga. Ay, talaga nga, paraman akon. Makamuitan, no anya ti kunaan ni amo. Agtanang ka na ang daging. Basta agtong palta iti ko na ni Dingas. Saan ta dingdinggan ti panagsasaw ni Margarita? Bayan talatan nga unget. Anya da ito'y papel nga iwarwaras dagijay nga ubing? Ay na, surat dayta, ma'am. Maipapan iti maiparit a droga. Droga? Kasanumot ngamin. No anyala dita, ti mapaspasamak dito'y ili tayo. Adda dita amarames, gapo iti droga. Adda dita ti agpakamatay. Ay, Diyos ko. Gapo iti droga. Ay na, agrairan ti kinadakes dito'y. Kasta ka di? Kat dayta igka maasurat. Balbalakada na dagiti tao. Saan anasaya ti agaramat iti maiparit at droga. Makapadakes dayta. Kasta gaya.
Ala, namagaan ang ti cutics mo. Umay kan, ma'am. Ta ipakita kan ka ti gown. Ay, sigurado ang maibagay kan ka. O sige, pilyam tayo napintas, ha? One man. Sige, ang rentabi iti karne, dinggas. Juan, Anya ti maitulong ko. Oh, isa ganam dagiti natang, kenne-kenne. Kan ago kes ka iti karots kan patatas. Sige. Nasaya at tadda kayon. Wow! Bagong kulot ni Ma'am. Ha? Anay ko! Tinapis nakmatan, Ma'am Margarita. Katsikamat dagimay. Sige! Pada sa nakngatapisan ta, isang gak dati kutsilyo nga igam ko, ma'am. Masugat tayo, ma'am. Sige edi sumtalayat mo. Anyaya ti problema kada kami. Agtong-tong pal kami matide kayat mo. Gapot ta inayaban nyo lata ni Dinggas. Kat imbagak mat nga dapapanan mi. Mapan ka lang agpaparlor ka sa pulampay ni Dingas. Ahay! Edento tada kami kat nagdagsan ti awet me. Talaga gayam anatangsit ka, dagimay. Saan, ma'am? Nga mararamidak lang ti husto. Saan nga gaputa asawa mo ni amo akat? Paturay mo ti kayat mo nga aramidan kada kami. Talaga gayam asaan ka makaaw-awat, dagimay. Makaawatak, ma'am. Ngam si kati saan nga makaawat. Imbagak lang arodan nga marigatan kami nga agbagkat. Nga may papilit wala tamat ngamin. Nga sumurot kan ni Dingas. Idinto tama pan kalagayam agpaparlor. Ita, asino nga iti saan nga makaawat. Si ka nga tawan no siya. Nita, talaga gayam Boston. Pangasiw ta sumardang kayon. Ma'am Margarita, siya ka mismo tinagdisnudo a sumurot kadakwada. Takaasi damat no isuda timang bagkat kadagiti ginatgatang da. Nang runa kat nagadumat gayam. Kasi damat, ma'am. Isa pangaasim tamakawat ka kuma. Total, para madlakan ka daytoy. Para iti angaya mapaskan. O sige, ngam inton maminsan, kayat ko asyak titong palam. Ngamin, amunak Dinggas, saan adagita akatulong ti amom? Ay, nagpigsa nga talaga ti angin. Ang mga numay angin di apoy kat mapuran to'y mansyon. Anya ti kunam? Wan, bagay may entanang mo. Yeah. Anya ti kunam? Ala, husto daytan. O sige, ituloy tayon ti agluto, dagimay. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayem, di uliwaya na denggen, ti tuloy ti nobela tayo a napaulwan. Katukan, ti Basol. Nobela, ken iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika, June Rebutazo. Computer recording technician, Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ngestasyon. Katukad ti Basol! Ang yaman kami, itin kay Panang Tarabay.